Witam Was, moi roztomili. Parę dni, żech nic nie nagrywał, bo teraz ryktuję moją trzecią książkę. O tej książce coś Wam rzeknę za jakiś czas. Teraz Wam chcę coś wyrządzić o papiurze, a o gębie. To je też kapkę, to się wiąże też z książkami, bo przecież wszystkie książki są napisane na papiurze. A posłuchajcie, jako to je, jak rzecz wylazuje z gęby, a jak się ją pisze na archach papiuru. Roztomili, to co człowiek rzeknie, to wszystko, co wylezie z gęby, to wszystko je jako ptok. To furknie kańsik po polu, po izbach, ale najprzód wychytają to uszy drugiego człowieka. Całe stówki roków na cieszyńskiej ziemi ludzie pospołu wyrządzali, a styrkali jedni drugim do uszy słowa. Matka rządziła dziołsze, jako się co waży, a ta dziołcha to potem prawiła swojej cerze. Tacik prawił synkowi, jako się co robi na gruncie, a synek to potem zaś żyk swojemu synkowi. Mało kto to wszystko pisał. Tuż, a i my tą naszą cieszyńską rzecz znamy iny z tego, że jedna generacja drugiej generacji dawała cosik, co się słyszało, co się iny wyrządzało, a co się nie pisało. A co by było, kiedy nasze starki a starzicy, a przed tym jej chwotrowie, wszystko pisali po naszemu? Myślę, że mielibyśmy źródło, co byśmy mogli z niego czerpać pełnymi gorściami. Ale oni, ci ludzie, co byli przed nami, hańdowni, tego nie robili. Nic nie pisali na archach papiuru, bo ani na to nie mieli czasu. Bo dycki przy gospodarce, hańdowni, a przy chałupie było godnie roboty. Tuż jeśli się co pisało, to się eny pisało o to, kto co komu pojczął, albo kto mo kiedy urodziny, albo kiej się mo iść ku doktorowi. Wszystko się rządziło. Wyrządzało, drzistało, a fulało gębą. A rzecz furkała w lufcie, a żaden i nie pisał. Dziepro po tym przyszli ludzie, co zaczęli tą naszą cieszyńską rzecz pisać. Każdy jako poradził. Pisali to na archach papiuru, a te archy potem schowali nieskorzy do podstola, do jakiejś kiśniczki. Potem to nieskorzy ktoś gnaszał, a chnet się wiedziało, jako była ta nasza cieszyńska rzecz oto 100-120 roków temu. To, co jest napisane na papiurze, poradzi przetrwać całe stówki roków, poradzi przetrwać a i 1000 roków. Dziś ogodnie ludzi pisze roztomańte wieca, a i po naszemu na komputerach. Jeno, że to jest wszystko elektryka. To są wszystko jakieś magnetyczne impulsy, co mogą się chnet stracić. Dziepro, jak się to pisanie wydrukuje na papiur, to idzie to schować do podstolo, albo kańsikej do jakiejś drzewianej kiśni, a se to tam będzie leżeć kupa roków. Gdyż sami wiecie, że co chwila się nądą jakieś stare dokumenta, co przeleżały kańsikej w murze, albo między ordekami a i 80, a i 100 roków. Gdosik to może to nasze pisanie kiesi nundzie. Spróbuję to poczytać, a potem nieskorzy chytrzy ludzie, profesorzy, będą szpekulować, po jakimu to je. Ale wiecie, dycki najważniejsza jest ta rzecz, co wylazuje z gęby. Bo przeca to ona dycki ludzi cisła ku sobie, a każdy se nią robił swój własny, językowy obraz świata. Niż się coś napisze na papiurze, to najprzód to trzeba żyć, bo gęba coś prawi, a ręka to potem pisze blajsztyftem na archu papiuru. Jorzek zrobił podobnie, roztomili. Wszystko, co żech napisał na komputerze, na internecie, to żech potem wciepał na papiur, a dążech to wydrukować, co by się z tego zrobiła książka. I ta książka, te książki, one powędrowały do chałup na cieszyńską ziemię, powędrowały na
Górny Śląsk, powandrowały do Polski. Gdosik ją poczytał, wrazi ją pomiędzy insze książki, ale aspoň coś ich mało wiele z tego mojego wyrządzania po naszemu i po mnie zostanie. Moi wyrządzani to nie ma, bo to je wyrządzanie, a to je rzecz moich starzików, a moich prastazików. To je wszystko to co żech se spamiętał, jakżech był małym dzieciem. Roztomili dzisio, kiedy coraz mniej ludzi rządzi po naszemu, trzeba wszystko pisać cieszyńską rzeczą. Mocie wedla siebie starkę, staziczka, starą ciotkę, lebo ujca, to ich popytajcie, co by rządzili. Wszystko to napiszcie, ba i na komputerze, jako poradzicie, ale po tym to wciepcie na papier, bo on to na ozajst zaniesie generacjom, co przyjdą po nas. Dzisiaj już mało kiej, je tak, że oto tacik, a matka po naszemu prawi swoim dzieckom, jako się co robi. Tradycji je furt. Furt się ją dzierży, ale już coraz zmieni się wyrządza tą cieszyńską rzeczą. I ten tuplym trzeba pisać po naszemu, tuż ja was pytam, piszcie, każdy jako poradzi, a wszystko na papiurze, bo kiedy przyjdą takowne czasy, że z gęby już naszą cieszyńską rzecz nie będzie wylazować, to może być za jakich 100 roków, to ktoś gnądzie jakiś starucny arch papiuru, a się będzie dziwował, jako szumno rzecz je na nim napisano. Roztomili, jak mocie radzi to moi fulani dżistani, to mi dejcie palec do wyrchu, a widzicie wedla mojej głowy takie dwa obrazki. Jeden to je film, co się wam może spodobać, a drugi obrazek to je ta kopytka, co byście subskrybowali mój kanał. Dziękuję pięknie, wszystkiego dobrego.